Selamat datang kembali ke channel ini. Ini adalah video kedua dari video sebelumnya. Ini adalah part kedua, bagaimana cara memberi efek suara pada sebuah video dengan menggunakan aplikasi Video Show. Misalnya kalau kita ingin membuat video kita terlihat keren, terlihat menarik gitu, kita bisa beri suara-suara unik di sela-sela kita berbicara. Misalnya seperti ini. Selamat datang ke channel ini. Jangan lupa untuk berlangganan dan tetap saksikan video ini. Terakhir, beri saya tepuk tangan yang meriah. Untuk mengetahui hal itu, bagaimana cara memberi efek suara pada sebuah video dengan menggunakan aplikasi Video Show, saksikan video ini. Sebelum menonton, jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share. Dan jangan lupa untuk mengaktifkan notifikasi kami. Langkah pertama yang harus kita lakukan, pastikan perangkat kita sudah terinstall aplikasi Video Show. Dan kemudian sediakan satu video yang akan diedit, yang akan dibuat efek suaranya. Dan untuk mengetahui caranya, kita langsung masuk ke aplikasi Video Show. Layar utama apps. APL halaman 4 apps. Tema. Toko bagi transkrip Twitter. Unduhan. Universal copy. Feed compact. Video splitter for WhatsApp. Video order. Video Show. Video Show. Kemudian tingkat 34 lewat IMG lewat. Kita cari di sini edit video. Show. Solid. Kamera super. Studio saya. Tip. Edit video. Nah, ini edit video, kita klik. Editor choose video, navigasi naik, tombol editor choose video, kontrol volume disembunyikan. Kita centang yang video karena ini yang defaultnya bawaannya yang tercentang itu foto ya. Bukan foto semua gitu, campur foto dan video ini. Pilih klip, video, foto, dicentang semua tombol radio. Dicentang ini semua video dan foto. Ini tidak dicentang video, tombol radio. Ini tidak dicentang video, ini kita centang supaya yang tampil hanya video, fotonya nggak ikut. Terus tidak dicentang foto, video order 8. Ini satu video show 3. Ini adalah beberapa folder video saya gitu. Jadi di folder ini ada beberapa video dan salah satunya ini mau saya edit. Sebagai contoh, ini di folder ini. Dipilih. Pukul 0:13 menit. Ini videonya. Dan untuk teman-teman yang tunanetra, kita harus tahu kita harus ingat berapa durasi video yang mau kita edit gitu, karena di sini judulnya nggak dibacakan, nggak tahu kenapa gitu ya. Biasanya kan judulnya dibacakan, jadi kita langsung tahu. Mungkin teman-teman yang bisa melihat ya, mungkin ada tanda-tanda tertentu ya, mungkin ada label tertentu di layar yang bisa patokan untuk mengetahui apakah ini videonya atau enggak gitu ya. Jadi kita langsung klik ini videonya yang pukul 0:13 menit. Pukul 0:52, pukul 0:13 menit. Yang 13 detik. Jadi dia durasinya hanya 13 detik. Kita klik. Kemudian pukul 0:05. Dipilih satu klip. Berikutnya. Setelah itu Video Show, navigasi naik, tombol Video Show. Ini kita dengar percobaan. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share. Saksikan terus videonya sampai. Ini hanya sekedar video percobaan. Jadi untuk teman-teman yang punya video bagus ya bisa dibuat efek-efek suaranya. Jadi ini hanyalah sebuah percobaan. Dan ini masih belum ada efek suaranya. Ini masih hanya terdiri dari video dan audio background. Jadi untuk efek suaranya belum ada. Dan bagaimana cara memberi efek suaranya? Kita lanjutkan. Editor, ekspor, tombol. Pukul 12, pukul dicentang, tidak dicentang, suara, dicentang, tema, tidak dicentang, suara, tombol radio. Kita centang yang suara ya, ini. Dicentang. Kemudian kita cari tidak dicentang, musik. Ini musik, kalau musik kan untuk beri background. Multimusik. Ada multimusik terus. Efek suara. Ini efek suara yang kita klik karena kita mau buat efek suara, kita klik. Navigasi naik, efek selesai. Jadi ini ada selesai. Kemudian setelah ini ya, sampai di sini kita harus teliti betul untuk video kita itu kira-kira di durasi keberapa dia mau kita beri efek suara gitu ya. Jadi untuk kita harus teliti, jadi nanti pas di kata-kata videonya misalnya jangan lupa like kayak tadi kan, di like itu kita klik pas kata-kata like katanya langsung kita stopkan gitu kan, supaya nanti itu
sebagai tanda bahwasanya kita akan memberi efek suara di kata-kata tersebut. Setelah kata tersebut, misalnya ini ada selesai, kemudian nanti di kata-kata tertentu yang mau kita beri efek suara, kita langsung stopkan. Kita coba ya. Misalnya nih saya akan stopkan di kata-kata subscribe misalnya. Video show, efek suara, video show. Ini adalah video percobaan. Jangan lupa untuk klik like, subscribe. Nah, kemudian Navigasi naik, tombol. pas kata-kata subscribe langsung kita stopkan supaya ini menandakan bahwasanya di sini akan kita beri efek suara. Efek tombol. Pukul 0:08 menit 2. Ini di durasi ke-8 dari Pukul 0:13 menit. Contoh dari music, tombol. 13 Label tersedia. detik. Ini di durasi ke-8 nggak mau kita beri efek suara ini. Contoh music, tombol. Nah, ini konve musik. Label tersedia. Ini adalah tambahkan efek suara, kita klik. Kemudian Navigasi naik. Unduh audio lainnya. unduh audio lainnya. Jadi teman-teman yang baru saja menggunakan aplikasi Video Show atau yang belum pernah mendownload beberapa audio efek suara misalnya, ini bisa di-download di efek suara, terus ada unduh audio lainnya. Di situ nanti ada disediakan berbagai jenis efek suara. Ini Unduh audio lainnya. unduh audio lainnya, tapi karena saya udah punya beberapa ya yang udah saya download, jadi kita nggak perlu ke situ. Bagi teman-teman yang belum, silakan nanti diunduh. Itu sangat mudah kok untuk mengunduhnya. Terus kita cari salah satu efek suara yang mau kita buat di sini. Man's Voice 1 pukul 0:01 menit 8. Udah saya download ini. Nah, ini misalnya terus Tombol. Mekanik. mana Tombol. ini Klik. Pukul 0:03 menit 2. terus Klik pukul 0:02 menit. ini misalnya audionya yang mau kita buat tadi di kata-kata like, di kata-kata subscribe ya. Ini. Klik pukul 0. Kemudian setelah ketemu mana efek suara yang mau kita buat ke videonya, mau kita tambahkan, kita swipe ke kanan sekali. Tombol. Ada tombol dan ini untuk menambahkannya, kita klik. Navigasi naik. Efek suara. Selesai. Dan dia otomatis akan ada di setelah kata subscribe. Kita coba dengarkan apakah setelah subscribe akan ada efek suara. Kita dengarkan. Video show. Efek suara. Video show. Ini adalah video percobaan. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share. Nah, dia udah ada gitu. Saksikan terus videonya sampai. Nah, kemudian kalau mau kita tambah lagi, misalnya di kata-kata share misalnya kan, mau kita tambah lagi bisa. Sulit. Efek suara. Nah, ini efek suara, kita klik dulu. Efek selesai. Ini selesai. Jadi kemudian kita dengarkan kata share. Di share itu nanti kita bisa langsung stopkan kembali ya. Video show. Efek suara. Video show. Ini adalah video percobaan. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share. Share. Navigasi naik. Efek suara. Stopkan Selesai. di sini. 50% tombol. Pukul 0:10 menit 2. Nah, ini di durasi ke-10 kita beri efek. Pukul 0 Contoh down music. Tombol. Label tersedia. Ini cof down musik katanya gitu. Jadi Ya, tidak. Tombol. ini adalah untuk Contoh down music. untuk Tombol. Label tersedia. mengganti efek suara yang pertama tadi gitu. Jadi dia kadang dia kurang bagus juga sih gitu, karena dia mau juga mengganti suara, tapi bisa juga kemudian nanti akan kita buat lagi di share, karena yang aplikasinya ini ya kadang kayak mana-mana gitu ya. Jadi kita langsung cari di kata like misalnya, mau kita buat suara. Tombol. Efek suara. Selesai. Video show. Efek suara. Video show. Ini adalah video percobaan. Like. Jangan lupa untuk klik like. Di like. Gelap. Navigasi naik. Tombol. 8 menit. Hentikan. Conve music. Tombol. Ini conve musik kita tambahkan di sini. Kemudian kita cari. Telegraf. Pukul 0. Tombol. Tombol. Whip. Pukul 0. Tombol. Voice. Tombol. Electric sound. Terus. Navigasi naik. Ini udah kita efek pilih suara. satu. Selesai. Kita klik selesai. Apakah udah ada setelah kata like suara? Kita klik. Video show. Efek suara. Video show. Ini adalah video percobaan. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share. Saksikan terus videonya sampai.
Ya, kemudian mau kita tambahkan lagi di kata share tadi nggak jadi gitu, soalnya kadang aplikasinya ini mau dia jadi mengganti audio sebelumnya, terus juga mau menambah audionya gitu, jadi bisa aja kayak gitu ya. Terus kita coba cari kata share yang tadi Efek suara. ini. Selesai. Kita cari kata share. Video show, efek suara, video show. Ini adalah video percobaan. Like tadi udah. Jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan share. Ini share. 9 menit, henti. Pukul down music, tombol. Ini down musik. Jadi teman-teman ini nggak bisa gitu. Mungkin kalau dekat-dekatan gitu yang kadang nggak bisa gitu. Contohnya di kata subscribe dengan share itu kan, ini kata share ada di durasi ke-10, sementara kata subscribe ada di durasi ke-8. Jadi mungkin dia nggak bisa berdekatan, jadi ya gitu deh gitu. Di like sama di like sama di subscribe tadi udah, jadi bisa gitu ya. Mungkin kalau dekat-dekat kita buat dia mungkin ada kesusahan, jadi nggak bisa. Jadi dia jadi ganti audio sebelumnya, jadi ganti efek suara jadinya ya gitu. Terus pukul 0 lewat tombol. Ini mau selesai. Terus 50% ini ada 50% kontrol pencari. Ini ada 50%. Ini adalah durasinya. Jadi kalau kita kita tekan volume up, volume atas, dia akan lebih kuat suara videonya dan suara efek suaranya nanti lebih pelan. Kalau kita tekan yang volume down, volume bawah, itu akan otomatis mengubah suara efek suaranya lebih kuat dan suara audio kita lebih suara video kita lebih pelan gitu, sementara suara efeknya lebih tinggi. Biasanya ini seimbang gitu, 50-50 saya buatnya. 50% kontrol pencari tersedia. Dan setelah di sini kita bisa atur berapa persen gitu, 90, 70, terserah, tergantung kita. Dan setelah selesai misalnya ini udah seimbang 50-50. Navigasi naik. Ini kita langsung ekspor. Kita bisa langsung ekspor. 11. Efek selesai. 50% ekspor. Selesai. Ini kan video show. Ini adalah 11 video percobaan. Editor. Ekspor. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share. Kita langsung ekspor. Navigasi naik tombol. Setelah kata ekspor, simpan ke galeri. Ini simpan ke galeri, kita simpan. Ekspor video di atas. Mode HD. Ini ada pilihan mode-nya ya, ada mode cepat, mode HD, modus GIF. Kita klik yang mode cepat aja. Mode cepat. Udah tersimpan nanti. Kita tunggu sebentar. 4%. Ini masih 4%. 38%. 38%. 86%. 86%. Navigasi naik tombol. Dan selesai. Sampai di situ videonya. Dan di video ketiga, part ketiga nanti bagaimana cara mengubah video menjadi audio dengan menggunakan aplikasi yang sama, Video Show. Dan selamat mempraktekkan. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share.